Taliad Annibyniaeth Personol, PIP. Sut mae PIP yn cael ei ddyfarnu? Os cewch asesiad, bydd y gweithiwr iechyd proffesiynol yn eich asesu ar yr holl weithgareddau yn y rhan bywyd bob dydd a rhan symudedd. Mae'r ddwy rhan yn cael ei sgorio ar wahân. I gael PIP mae angen i chi sgorio leiaf 8 pwynt ar y naill rhan neu'r llall. Yn dibynnu ar eich sgôr, efallai y byddwch yn cael un rhan o PIP. Efallai y cewch y ddwy rhan neu ddim o'r naill neu'r llall. Ar gyfer y rhan bywyd bob dydd, ni fyddwch yn cael PIP os ydych yn sgorio dan 8 pwynt. Os ydych yn sgorio rhwng 8 ac 11 pwynt, byddwch yn cael y gyfradd safonol. Ac os ydych yn sgorio 12 pwynt neu fwy, byddwch yn cael y gyfradd uwch. Ar gyfer y rhan symudedd, ni fyddwch yn cael PIP os ydych yn sgorio o dan 8 pwynt. Os ydych yn sgorio rhwng 8 ac 11 pwynt, byddwch yn cael gyfradd safonol. Ac os ydych yn sgorio 12 pwynt neu fwy, byddwch yn cael y gyfradd uwch. Ar ôl asesiad, bydd y gweithiwr iechyd proffesiynol yn anfon ei adroddiad i'r DWP. Yna bydd swyddog gwneud penderfyniadau PIP yn ystyried yr holl wybodaeth. Yn eich ffurflen sut mae eich anabledd yn effeithio arnoch chi, eich tystiolaeth ategol ac adroddiad y gweithiwr iechyd proffesiynol. Yna bydd y swyddog gwneud penderfyniadau PIP yn ysgrifennu atoch i esbonio'u penderfyniad ar eich cais PIP. Bydd y llythyr hefyd yn dweud wrthych faint o bwyntiau a gawsoch ar gyfer pob gweithgaredd yn yr asesiad. Os ydych yn cael PIP, fel arfer mae'n cael ei dalu bob 4 wythnos. Mae dyfarniadau PIP fel arfer am gyfnod penodol o amser. Rydyn yn adolygu dyfarniadau PIP i sicrhau eich bod yn dal i gael y swm cywir o PIP cyn diwedd cyfnod y dyfarniad, neu ar unrhyw adeg rydych yn dweud wrthym fod eich anabledd neu eich cyflwr iechyd yn gwella neu'n gwethygu. Efallai y bydd angen i chi gael asesiad fel rhan o'r adolygiad dyfarniad. Mae'r llythyr dyfarnu PIP yn dweud wrthych pryd y bydd eich dyfarniad yn dod i ben, ac a fydd yn cael ei adolygu. Gall dyfarniadau PIP gael ei adolygu ar ôl 12 mis, neu unrhyw bryd hyd at 10 mlynedd. Os yw'ch anabledd neu'ch cyflwr iechyd yn newid mewn unrhyw ffordd, gallai'r swm o PIP y byddwch yn ei gael fynd i fyny neu mynd i lawr, aros yr un fath neu stopio. Cyn adolygiad PIP, byddwch yn cael llythyr ar ffurflen adolygiad o ddyfarniad sut mae eich anabledd yn effeithio arnoch chi. Rhaid i chi lenwi'r ffurflen adolygu a'i dychwelyd o fewn 1 mis. Bydd eich taliadau PIP yn parhau yn ystod y broses adolygu. Os nad ydych yn deall ein penderfyniad ar eich cais am PIP neu eich adolygiad PIP, yna gallwch chi neu rhywun sydd ar awdurdod i weithredu ar eich rhan ofyn i ni esbonio'r penderfyniad rydym wedi ei wneud. Os nad ydych yn cytuno yn penderfyniad ar eich cais am PIP neu adolygiad o ddyfarniad, gallwch ofyn i ni edrych ar y penderfyniad eto. Gelwir hyn yn ailystyriaeth gorfodol. Fel arfer mae gennych fis o'r dyddiad ar eich llythyr penderfyniad i ofyn am ailystyriaeth gorfodol. Gallwch ddarparu mwy o wybodaeth os credwch nad yw wedi cael ei ystyried. Pan fyddwn wedi edrych ar ein penderfyniad eto, byddwch yn cael llythyr gyda'n penderfyniad ailystyriaeth gorfodol. Byddwn yn dweud wrthych beth rydym wedi benderfynu a pham. Weithiau rydym yn newid ein penderfyniad, ac weithiau mae'n aros yr un fath. Os ydych yn parhau i anghytuno a'r penderfyniad ailystyriaeth gorfodol, hyd yn oed os yw wedi newid yn rhannol, gallwch apelio yn erbyn y penderfyniad. Os ydych yn apelio yn erbyn penderfyniad PIP, bydd tribwnlys annibynnol yn edrych ar y penderfyniad eto. Weithiau maent yn newid y penderfyniad ac weithiau maent yn aros yr un fath. I gael gwybod mwy am PIP, ewch i wefan Taliad Annibyniaeth Personol ar gov.uk/taliad-annibyniaeth personol-PIP. Styriwch y wybodaeth ar gov.uk cyn gwneud cais am PIP. Gallwch hefyd gael cyngor a help gan sefydliadau fel Cyngor ar Bopeth neu'ch sefydliadau cymorth lleol. Mae proses arbennig ar gyfer pobl sy'n agosau at ddiwedd oes.
I ddarganfod mwy, ewch i gov.uk/daliadau-os-ydych-yn-derfynol-wael. Canllaw yn unig yw'r fideo hwn,